Despues cu ya caba por a mira MFA Noord den construccion, awe tuma lugar groundbreaking di MFA na Paradera, un edificio cu diferente facilidad pa facilita e pueblo di Paradera den tanto aspectonan social como tambe tramitenan necesario cu ta haci na bestuurskantoor di awendia. Awe toca turno na MFA Paradera pa cuminsa cu su fase di construccion. Un multifunctionele accommodatie cu lo sirbi e bario di Paradera den gran forma. Nos contento cu awe nos por a inicia e trabounan pa e edificio multifuncional di Paradera cu ta bay ubica e hulpbestuurskantoor di Paradera. Si bo mira con ocupa por ehempel awo e edificio di hulpbestuurskantoor ta pa motibo cu hulpbestuurskantoor di Santa Cruz mester haci reparacion na e dak y bo ta mira cuanto di nos ciudadanonan di bario ta haci uso di e hulpbestuurskantoornan. E vision cu nos a presenta algun aña pasa y cu nos a cuminsa traha riba dje awo ta birando un realidad. Nos a inverti hopi tempo tog den haci e edificionan aki un refleho di e necesidadnan di e barionan. Nos no a sin mas bisa un architecto cuminsa e trabou. Nos a haci prome un estudio di locual ta e necesidadnan di e hulpbestuurskantoornan. A pone diferente facilidad den otro pa asina haci e edificio uno optimal. Nos a mira cu no unicamente e pagamento di recibo, pero tin hopi interes pa cierto documentacionnan cu nos tabata haci na censo tambe por wordo haci na e hulpbestuurskantoornan. Durante e añanan cu a pasa nos a inverti tempo den haci posibel cu cinco documento cu normalmente bo ta busca na censo bo por haya na e hulpbestuurskantoornan tambe. Ta alivia e censo, pero na e mes momento e ta trece servicio mas cerca di nos ciudadanonan den bario. Pero bo ta wak tog cu door di haci esey e fluho di hendenan cu ta bay hulpbestuurskantoornan ta aumenta y esey naturalmente ta pone un presion hopi grandi ariba e facilidad na unda bo ta ricibi y duna servicio na nos ciudadanonan. P'esey nos a cuminsa pensa riba con nos por modernisa y amplia e facilidad den cual e hulpbestuurskantoornan ta wordo ubica y haci nan multifuncional di biaha, ke men no unicamente cu e hulpbestuurskantoor ta muda drenta den e edificio ey, pero na e mesun momento nos ta crea circunstancianan cu ta mucho mas placentero pa esnan cu ta busca servicio na e hulpbestuurskantoornan. Banda di servicionan adicional na e MFA, aspectonan social tambe a conta hopi ora di diseña e edificio. Nan ta edificionan multifuncional cu tanto e servicio cu tradicionalmente ta wordo duna door di e hulpbestuurskantoornan ta wordo cubri aden. E servicionan nobo cu nos a bin cune pa e hulpbestuurskantoornan, mas automatisacion, pero tambe servicio nobo, oficinanan pa fundacionnan, espacionan publico pa presentacionnan di arte, di teater, di lectura, anochi di cine, hopi posibilidad, naturalmente no den tamañonan grandi manera un centro di bario, un poco mas chikito, pero si cu ta duna un facilidad cu hopi fundacion, hopi instituto cu nos a papia cune di bario ta en spera di djele pa haci uso di dje. Despues cu awe a haci groundbreaking oficial, ta spera cu pa december e edificio lo ta completamente finalisa. Awe ta groundbreaking di MFA Paradera y nos ta hopi contento di por ta kidanan despues di e voorbereidingsfase cu nos por a prepara e diseño y e mapanan. Y nos ta looking forward pa e start cu nos ta start awor aki. Dus cu un edificio moderno nos ta den e contexto di Paradera. Nos ke puro contene, mantene y conserva algun di naturalesa, mata, piedranan cu tini tambe. Y asina nos ta reubicando elementonan natural y pa por duna un e proyecto aki un bida nobo. Pa Noticia Awe Nochi, ami ta Aishel Simon. Edificio di MFA Paradera lo ta ubica net otro banda di caminda edificio di Hulpbestuurskantoor di Paradera ta actualmente.